Pasian pahtak numei, hatna le galvan cih thulu zangin ah tuni sermon gen ding hi a ngei maw? Na hat nading uh numei khempeuh, na hat nading uh thuguk le na galvan ding uh, thu thumin sut ni in ah, a thahatna uh koi teng pan ngah, source of strength le a galvante uh kihutna nam nga le dokikna nam nih, ahi zongin tua zawh ciang dotna nam nga tawh tuni i sermon zo ding hi a ngei. Na ready ta uh hia? Ready maw? In na kiang ua tek na len un la, ei a ding tek mah in kingaih ni na ci phot vawle. Ong ngaih kep dah in na na kici vawle. Na kilen leuleu un la, siapan nang a ding ci ahi maw na kici pak vawle. Ok. Lungdam ei. I Lai Siangtho bulphuh nading pen dena Efesa i simna sung mah hong hi ding hi. Dena i simna munah na en leucin, Efesa pen khenpi thumin kikhen thei ding a, a masa pen tut hithiatna cih thei ding. Pasian kha sungah, Jesu sungah i thupha neih khempeuh pen Jesu tawh tukhawm bangin ah tawldam takin hong omsak a, tua zawh ciangin ah a lian 3 kim lak pawlah ding hong hita dingin, tua zawh ciangin ah, a lian tua i simna mun 6 lak ciangah a pai hong hita ding ahi ve maw? Kalsuan nading hong hita ding, a kalsuanna kim lak gen ding ihi a. Kha galdona ci-in ah tampi takin spiritual warfare zong ci-in ah na gen zel uh ahi Lai Siangtho mun pen. Ahi hang kha galdona hong ci leng tampi takin ah taksa galdona la lo ding na hih manun ah a kha galdona kammal hong zang nuam lo ka hi ve. Bang hiam cih leh Pasian a dinga na taksa pen dawimangpa le mawhna in a uk leh kha vai lo hi pah a, na taksa le na ngaihsutna pen Pasian a uk leh kha vai hi pah lel ahih manin ah, a kha galdona hi, a taksa galdona hi, a tuama hong khen sese lo in ah, na taksa in mawhna le dawimangpa a lel leh kha lamah guallel hi ziau na hi ve. Na taksa in mawhna le dawimangpa zawh leh kha lamah gualzo hi ziau na hih man, tua dan a khen sese lo in ah a galdona ci-a a gen hi ziau hang ei maw? Tua zong nong telsiampih dingin ah kingen nuam hang. Khatna dingin ah numei thahat, numei Pasian a dingah gualzote i hatna, a source of strength uh, a tuinak, a tui kang ding a bat ciang zong a nak a lak kikkik zelna pen uh i Lai Siangtho in hong genna, Topa tawh na kipawlna uh le amah vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un ci. Koi teng pan numei khat na hihna ah, nungak lai na hihna, hih leitung sex soaked culture maw, pornography soaked culture, paina khempeuh a guaktang phial a muh theih a, moderacy zong om nawn lo a, zumna limlim zong a om nawn lohna gamah, pure in heart, lungtang siangtho, pure in mind le mit siangtho khawng ahi zongin ah, pasal tampi no na siangthona uh hong suksiatsak nop tampi a om laitaka na kikep nop uh leh na strength ding uh mawhna tawh kidim leitung na zawh nop uh leh na thahatna pen uh Pasian tawh na kipawlna pan hong pai ding ahi ve. Kipawl cih ciang communion, kithuahkhopna gen ahi ve. Topa tawh hun zatkhopna, hun kinawh mahmah kawmkalah hun zatkhopna. Tutung Korea ka zin ka thangah mahmah pen amau a normal working hours uh pen nai 9 sung ahi a, ni khata pongmana a nasep uh pen nai 9 pan 10, nai 11 sung. Ei, Australia pen nai 7 le lang ahi ve. Tua nangawn ei buai kisa mahmah. Amau nai 9 pan 11 sem, sang kah, sang fee pia zo lai, innsa pia zo lai, Kawlgam sum khak zo lai. Pasian a dinga hun nei lai uh. Khangno tampi tak Korea pau khawng tawh PhD khawng dan a zo uh. Pasian la na it mahmah uh, mit phe lo liang a thugen ngai a hong en kelkul mai uh, tha ka ngah dan. Tangval lai bang hi leh a vek uh a sarang e, ci kul mai ding ahi ve. Pahtak huai lua uh. Hei ha. A pa Thangpi lawmpa Sia Thang Salawm in bel, a lawmten siamnuihna manzi nei nai lo ahih cianga, ei miten u lawm a cih lawmlawm sang Korea khangnote khawng in ah, upa khawng a cih ngaungau mah khumsa zaw hi ci-in ah. Amah Yanggi Chu pawlpi a pastor na sem ahih cianga maw. Pasian tawh na kikholhkhopna uh, hun na zatkhopna pan uh na thahatna uh hong pai ding ahi ve. Keu kisa lua ing, tha ngah zo nawn keng, gam thumna tung ing, ahih hang lungdamna nei tuan keng, tua ahih man tuate in ah va hawh ning in, tam lo va phitkhia ning cih pen na thahatna ahih leh bel piang tuan lo ding. Nang bek ah inn ah na om man a khalam keu na hih leh, Pasian tawh kithuah lo na hih man, midang tawh kipawl lecin zong Pasian tawh kigamla na hih man hat tuan lo ding na hi ve. Ka thugen nasa khat ah kong gen khit na mangngilh khak uh leng remind ning in ah, Billy Graham in London ah cialpi a vawp bawl lai a, siavuan zu khamkham khat hong piangthak e. Siavuante zong khat veivei nawngkai. Zu na dawn kei un ci-in amau nitak lam ciang dawn dek kizui huanhuan thei mawk uh e. Kunza peuhmah hai lo ding ci-in a den ciang amau kunza haisa zangte pangpang thei. Ei vok kiensak leng lah amau ngawl teng ei, amau ngawl lo teng ei a ngawl ding sawl thei uh e. Tua siavuanpa pen hong piangthak Billy Graham i cialpi ah London ah. Zu hai lo mahmah ciang a lawmte in um zo lo. In ah, a limlim in a lawmpa, a limlim in ah, nang tun piangthak a zu ngawl na kicih mawk pong mawk hang, a zenzen in mi surgery i neih ciangin ah atkhial kha inla, na lungsim gim lua, stress lua mahmah, na kha na pai kik inla, hih khial i ngei na cih laitakin a nuai-ah na na koih khat hong ging henla, na zu khat na gaih loh khat a sungah na na om lai hileh, dawn lo takpi ding na hiam, nang bekin om lecin kuamah nong mu kei le ci e. Tua pan, kei bekin om leng bel dawn kha mah ning. Ahi zongin ah, ka pianthak pan kei bek om nawn lo. Khan khat sungah kei bek om nung cih ciangun zong Kha Siangtho in hong ompih ahih man dawn kei ning ci. Maw, Pasian tawh kipawl i cihte tuate hi ve uh. Na kipawl lohna uh a sawt ta hia? Nang na thahatna koi teng pan ngah? Kimuhkhop luailuai a ngah maw? Mi gensiat khop a ngah maw? Facebook tung pan ngah maw? Ai ke Pasian tawh kipawlna pan maw? Hih lai-ah, tua kipan Topa tawh na kipawlna uh le amah vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un ci. Pasian tawh kipawlna uh na tha uh khauhsak. Tua ahih man numei a hat, numei zahtak huai, nu lawhcing, nungak lawhcing, Pasian pahtakna ut uh leh bel Pasian tawh kipawlna pan thahatna ngah kul ding hi. A nihna dingin ah, galvante ci hangin ah, den a, dawimangpa hong phutna. Dawimangpa na inn sungah na sem lo, na muh theih loh zenzen hang, dawimangpa tawh kido lo na kisak leh maw? Bang hanga thungetna tawh na pattah na ta, nipi sangah na kahsak ngekngek, na Sabbath sangah na kahsak ngekngek na ta pen, bang hanga kum 14 khawng hong phak ciang hong selgiap ngam? Bang hanga kum 16, kum 17 khawng hong hih ciang na deih loh bangbang a ta ngam? Dawimangpa na sem lo na sak leh na muh theih loh man hi in, nang na do kik kei leh aman hong do lo lel e na innkuan. Maw? Bang hanga na zi thungen ngen na cih pen a den ciangah humpi nelkai bang thei? Maw? Bang hanga limtaka Pasian thu a i pattah i ta i cihte khong gamlapi pai thei? I muh theih loh hang kha gal do lo i kisak khak leh nak do lua i ve. Tua ahih man tua kawmkala i kihut theih nading galvan nam nga hih pen, i kihut nading ahi maw? Na zat ding uh hi nai lo, mi na sat nading uh hi nai lo, dawimangpa na sat nading uh hi lo, hih pen nang le nang na kikep nading hi phot ei. Na kiang uah tek na len pak unla, Australia gam a bel na ci pak dih vawle. Mi na hoihsak ding sang, nang min nang hong siatsak ding baihlam zaw hi na kici vawle. Tua ahih manin kihu zaw ni na ci vaw. Siang gen leng, Australia gam ah maw, mi innkuan a hoih a na khel ding sang a hoih lote nang hong lawh ding 90% baih zaw ding ahi ve. Khamangthang vei mah hang, Topa thupha hi, Pasian veina hong pia. Ahi zongin ah maw, hih gam ah maw, i tate maw, i tate in mi Khristian a suahsak sang Pasian in nakpi a ompih ahih kei leh Khristian lote in i tate a zawh ding baihlam zaw e. Tate hi lo, nu le pate zong Kikhawm pongmana Pasian tungah a citakte sang kikhawm mel lo a, ut hun ciang ut ut phitkhia theite in ung lawh ding baih lam zaw e. Dawimangpa in thupha pia lai dingin nidang lai in pheisam in zong mi a siam thei vele. Hih gamah zong Pasian zahtak lote zong hau thei lo lele. Ei citak hanga, bang hang a citak lote in thupha ngah cih khong ong nak lut lo ding. Na kihut kei uh leh. Tua pen tunai a thupiang hi lo, lawki hun lai a zong pheisam in zong mi siam e, gulpi in zong mi siam e. Kei pastor ka sep masakna Imphal bang, amau gulbete i cia Meiteite, hau cih taka hau mai uh e. Ei a Khristian teng zawng zaw sawpai cia amau ong ip lah dek lo ei ve. Tua bang kawmkalah mi lawh sang mi in ei ung lawh ding baih zaw ahih man i kikep ding thupi. Tua mana Lai Siangtho in do kik nading nam nih bek ong pia in, kihut nading nam nga tak ong pia hi ve. Numei teng ready hia? Defense mechanism a pai phot ni maw? Kihut nading. Khatna, thutak tawh kihu un ci ei. Ong sim kik leng, tua ahih ciangin kawng gakgak bangin ah thutak na gak un ci ei. Kawng gak galkapten bang ding a gak a leh bombi sungten kiat loh nading hi lo ai maw, amau ah. A namsau teng uh, a galvan teng uh, amau a kawng uh a gak uh ahih cianga kipsak mahmah ding, gal na zawh nop leh khatna dinga thutak tawh nuntak ding ci Lai Siangtho in. Thutak tawh nungta i cih ciang telkhial kei vo, na geelna tampi a tangtung lo ung om ding. Plan na neih, tua cin, tua cin hih ning na cih tampi a tangtung lo ung om ding. Mi lawhcing na cihte uh pen geelna 2000 a neih lak uah thum khawng a senpi tawh lawhcing uh ahi ve. Tua ci ning cia na gensa zong a tangtung lo thu tuamtuam hang ung om ding, tuate pen thuman lohna hi lo. Thutak lohna hi lo tuate. Thutak lo i cihte pen a gel uh a tangtun loh ciang zong paulap ding zong teitei te ve. A tangtun loh ciang hi mah ei, tangtun zo keng ei. Ahi zongin Topa thupha tawh sun mangthak nei veve ing cih ngamna khawng maw? I telsiam hia? Maw? Kisel sawm teitei khawng thuman lohna hi ve. Hi mah ei, tua lam a thanem lai ing. Dummuam a thanem lai ing. Mi gensiat a thanem lai ing. Ahi zongin Topa min tawh nidang sang zo zaw ta ing. Khatvei ciang zo siang lai ning cih khawng thutak ahi ve. Ahi lo kineih khukhu in mi mawhna teng gen buaibuai in ei a siangtho lo dan khat a om khawng pen thuzuau e. I mawhnate kikawk ni ci leng a list bawl leng nuam ngel ve. Mi an a list mun luat le Topan nang ang list le nuam lo ding ahi ve. Mi amau tawh Pasian kisaisak lel inla, nang Topa kei hih lai-ah thanem lai ing. Hih lai-ah bel nong gualzawhpih ta, lungdam Topa. Hih pen hong zawhpih lai in maw? Ka pianthak mah tawh teh dingin bel kal thum kal li Topa aw siangtho zaw ta ing. Ahi hang tua sang hong siangthosak zaw lai in Topa cih thei e. Kisel sim kul lo, Pasian mu lo lel. Tua pen thutak a nungta maw? I siapa Korea pan a heh sang tung hel na ci pian. Ni lo kai maw? Den ciangah i nek ding lim lo ding ai ciangah a tai samsam i ang khang ci mawngmawng ka ci mawngmawng he. Ai hang hih pen hih sermon lian vanleng tungah Pasian hong piak ahih man lawp mahmah hong gen hi zaw ing ei maw? Dena a nu Lian Sen a gen vanleng i tuan lian bel thu kingen mun pha mahmah hi ve. Ko zin sung bang snowfall om zaw mah inah vuk ke lai ai cianga hong ling maw? Kua le Ravi Zacharias sia le vanleng sungah Pasian kiang ka kiciam mun dan zezen bel zen. Topa nung sihsak kei le ka tuksuk ciang tua hi ding zen. Thu kingen mun pha mahmah ve tu tung khualzin pen vuk ke lai ai cianga. Hih lai ka paikhiat a 35 Korea ka tun ni vuk kia maw? Ina, a zingsang ka thawh le ka muk kham tungah om lai bang phawk huai zen keu gigep kek muk hi lip gloss zing zon dihdih. Na vot lua. Ok. A nihna thuman, righteousness. Thumanna. Denai Lai Siangtho simna a banah, tua ahih ciangin kawng gakgak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang un. Awmdal a cih pen na lungtang dal in cihna hi ve. Na feeling. Dawimangpa in na feeling up and down a kiasak, sangsak, hi themthum ding a hong bawl nuam ding ahih man, feeling tawh leitung nuam na sak le nuam na sak loh, kha sung nuam na sak le nuam na sak loh, feeling tawh kinga lo ding a, thuman a kinga dingin na awmdal bangin righteousness zang in ci. Hih lai-a thuman a cih pen, Jesu hanga a dik lopi dik a sim a i om ciang bek hi lo in ah, dik lopi mah dik a sim a i om pan a dikna lampi ah Pasian hong paipihna pen a gen ahi ve. I telsiam hia? Mate. A Lai Siangtho mun khat simkhawm kei, den ciang sim ni na. Efesa a lian 4 a neu 24 bang en leu cin hong sim pak ning. Efesa a lian 4 a neu 24. A thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawlna ngeina thak uh bangin na nungta un ci. Jesu hong piak dikna i ngeina thak pen, a dik lopi mah dik a sim a i omna i ngeina thak dikna pen tun nungta khia ta un a ci ei ve, tua kammal ei ve zat. Na siangtho sinsen lel un a ci ei ve. Lai Siangtho mun khat i vekin simkhawm ni maw? James a lian 1 a neu 22 pan 26 simkhawm ni le. Nomau kikhem tawmin thuzak bek tawh maisak kei unla, na zak bangun zui-in sem zaw un. Mi khat in thu a zak bek tawh maisakin a zakna bangin a zuih kei leh limlangah a maitang a ki-en mipa tawh kibang bek hi. Limlangah a ki-en mipa in amah hoihtakin a kimuh khit ciangin paikhia a, bangci pian ka hi hiam cih a mangngilh pah hi. Ahi zongin mite a suaktasak thei thukham cingtak hoihtakin a et khit ciangin a thu ngai-in a mangngilh pah hi loin hoihtakin ngaihsun tawntungin a zuite pen a sepna khempeuh ah Pasian in thupha a pia ding hi. Mi khatpeuh in Khristian ka hi hi ci napi-in kampau a kidop zawh kei leh amah mah a kikhem tawm hi lel a, amah biakna neih a mawkna ahi hi. I Lai Siangtho hi ei tua pen. Numei hing, kampau kidawm zo ing ci teng Topa min tawh na khut ung lik vawle. Ei, bangci muanpipite zong na lik kei mawk vawle. Mi khatpeuh in Khristian ka hi hi ci napi-in kampau a kidop zawh kei leh amah amah kikhem tawm hi ci. Amah biakna neih pen a mawkna hi hi ci lai e. Bangzah ta in Pasian thu i kihatsak zong a, leitung khempeuh sang sang zaw in i kituat zongin kampau i kidop zawh kei leh a biakna pen a mawkna ci mawk hi ve Lai Siangtho in. Amah le amah kikhem hi ci. Khristian a kici hang Khristian zong hi bek kei a ci nuam ahi ve. I Lai Siangtho ah mai maw tuate pawl khawng. En i utna teng simin i ut lohna teng kai tai kan zel i ciang a, i zawh sunsun teng tawh mi kap nuam lai i cia nawngkai pen. Khatvei sim pha kik ni, 26 nai vekin. Khat, nih, thum. Mi khatpeuh in Khristian ka hi hi ci napi-in kampau a kidop zawh kei leh amah mah a kikhem tawm hi lel a, amah biakna neih a mawkna ahi hi. Hilhial mai. Hilhcian kisam kei mawte tua pen. Siang lawlel. Kampau kidop khawng a thupit dan. Maw. Mi i tawitehna khawng tawh ei hong kiteh kik ciang nuam i sak loh dan. Thuman in na nungta un a cih ciang tua khawng ahi ve a gen nup. Na nungta khia uh. Maw. Aw, a cingtak bel om khang. Ahi zongin ah thuman bek i ut hia? Maw. Thuman bek i sawm hia? Kidek zawh loh khak ni bel om kha mai inteh hang. A hun tamzaw i kampau i dek zo hiam maw? Ai kei i dek zawh khak loh ni bekin zong inn i tun ciang Kha Siangtho i lungtang a na sem a, ka pau loh dingpi pau kha ing, Topa hong maisak ing bek i ci hi, ai kei kisuang bek lo. Maw? Tua hi leh bel Kha Siangtho zawh nei lo i ve, bangzah ta in i kineisak zongin ah. Piangthakte zah a mawhna nasa om lo ahi aw, pawlpi mite. Piangthak khat in mawhna them neng ahi zong a bawlkhak leh na a sak dan piangthak lo khat a tawh kibang lo ahi ve. Zuau sungah nuntak theih ding bang hi nawn lo. Na hi ven, i sunga pen in na sak hi ven. Kampau khong kidek zaw le kei ka ngeina hi i cih le bel, oh, Pasian hong piak ngeina thak nei nai lo maw cih nuam huai e maw? I ngeina thak pen e leh. A banah pai ni ei. Thumna, kilemna, lungdamna thu, gospel of peace. Ei pau ah tua gospel of peace pen na let lo in ah, hong maisak un la, ei pau ah hih danin na gen in. Kithawi a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia ding kiging un ci-in ah. Hih lai-ah gen pen, Rom galkapten gal a zawh nading uh a khedap to uh pen sikkilh tawh kibawl ahi ve. Tua lai-ah mi ngeina sang amau pai hat zaw, tua leh zong tuk lo zaw. Ka tai a tungah a pai uh hi lo a, leilak buanlak a pai uh ahi ciang maw, galdo laitak zong buanlak khawm a kido uh ahi ciang a tuk lo zaw ve. A taw pen sikkilh tawh kibawl ahi ve, Rom galkapte i khedap taw pen. Tua kammal zang e. Pasian tawh kilem kikna lungdamna thu pen na dinkip uh a muanhuai dingin na zang un a ci ve hih lai-ah. Na foundation un ah. Pasian tawh kilem kik ta ing a ci lo i om kha zenzen hi a i pawlpi sungah. Mawhna hangin Pasian tawh ka kikhen a, Jesu hangin hong tanpa hangin Pasian tawh kilem kik ta ing a ci lo na om uh le bel. If you don't have a relationship with God, you miss out big time in life. Pasian tawh kipawlkhawm kilem kik nuntakna a nei lo na hi uh leh, bangzah ta in na hau a nuam na sa zong kung eng loh dan. Tua kilem kik nuntakna a nei nai lo na hi ve. Sum in a lei zawh loh, Jesu sisan bekin a lei zawh Pasian tawh kilem nuntakna a nei nai lo na hi leh bel, na supna let ta. I kilem kik ta hia Pasian tawh? Gospel of peace, kilem kikna pen na foundation ahi hia maw, Pasian tawh kilem kikna pen? Ahih kei leh nang na kingakna bang, na foundation bang? A banah pai ni ei, a nungta upna, living faith, a neu 16na. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un ci. Hih lai-ah upna cih pen pianthak nadinga Jesu upna pen hi lo. Pasian in kei tungah hong kiciamteh tangtung mah inteh ci muan ngamna pen ahi ve hih lai-ah gen. Kei Pasian in tua kammal hong pia ahih man tangtung inteh cih ngamna pen maw. Haksa kha mah, ahi zong ka haksatna sang Pasian kamciamna thupi zaw hi cih ngamna pen. Na kiang ua tek na len leuleu la, na haksatna sang Pasian kiciamna thupi zaw ahi maw na ci pak dih vua le. Pasian in tu banga hong cing dinga, hoihna le hehpihna in ka khan tawntung hong zui ding hi ci a Late sung khawngah i gente khawng. Pasian kiciamnate, ka haksatna sang Pasian kiciamna thupi zaw ci a muan ngamna. Dena i gen Ann Judson te khawng, Kawlgamah a nau suah dinga a kem ding om lo, a haksat ding dan, a pasal thonginn sungah om. Amah bek a nau nei ding cih ta lawmlawm. Pasian kamciam, hih leitung sang a hoihzaw gam pia ding cih a thei vilvel numei khat lo a dingah tua khong zawh ding baih lo ding e. Nungak pi lai-a missionary dinga theih ngei loh gamah kuan vilvel a, kumpi teng langpanga numeite Pasian thu hilh ngam khong pen a baih ding hi lo e. A thupi zaw Pasian kamciam lamen kei leu maw? Tua ahih man Pasian muan ngamna. Pasian aw, nang hong belte khang thumna dong kem ding ci na hih man, ka tate khat zong piangthak loin pengsak ken, ken nang hong bel ing cih ngamna khong. Tua kamciam khong na la ngei uh hia na innkuan uh a dingin? Na um ngam uh hia? Tu laitakin ka tanu, ka tapa piangthak loin a ut bangin club khawngah lamlam piang zong, Pasian nang hong bel ka hih man khatvei ciang sam kik veve ni teh. Na sap kik ding bek hi lo, a teci zong nasiatakin zang lai ni teh, nang kiciam khin teh, nang hong belte a tu a ta khang thum dong a kem ding a ci Pasian hi teh, cih ngam khong. Tua hi lo, i tate them lam pial leh mangbang pah, thum pah daidai mah hi. Numei dang khat peuh khong Pasian sa va tai kei lai. Amau zong limtak a ngaihkhiatsakin midang kiang gensak hithiat. Tua ciang nang khasia hong tuah cih lomlom. Pasian midang kiang tai in ci lo pia, kei kiang tai in ci. Mi khempeuh lungsim hoih na sak lai zang uh le maw. Genkhiat ding le genkhiat loh ding kikal na pilvan kei uh le. Mi thumu kisa a na ciah ciangah a hawhnopna uh bang a gel khin koi a gen ding ka hiam ci maw. Humpinelkai vive lak a kinungta hi mah ei. Ahi zongin ah kei Pasian in hong kamciam tangtung ding hi. Bang hang hiam cih leh a kiciampa citak hi cih ngamna khong pen living faith a nungta upna hi ve. A ban a 17na, siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau, siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei un. I feeling bang tawh dal ding cia leh, i awmdal pen bang cia leh, thuman. Tun i lungsim pen bang tawh dal ding cia leh, Netflix tawh maw? Bang tawh dal ding cia leh i lungsim? Hotkhiatna tawh siklukhu bangin a cih ciang. Pawlkhat pen maw, feeling lam a thanem deuh om, pawlkhat pen lungsim lam a thanem deuh kiom ahi ve. Pawlkhat pen a feeling uh a kah kei leh Pasian in ompih lo bangsa. Pasian ompihna pen a feeling khong uh tateh mawkmawk e. Thuman pen feeling tawh kiteh thei lo. Na feeling pen siang gen leng ihmut na kham le kham loh khawng nakpi tak kinga lel e. I lup ma deuh a i kitot le i kitot loh khawng nakpi takin kinga e feeling pen. Tua tawh Pasian thu khawng na teh uh leh hi thei lo. Tua zawh ciang i lungsim khawng zong maw, hotkhiatna i kepsak kei le dawimangpa in hong zo. Ka pianthak cil a ka buai mahmahna khat pen, tua Lai Siangtho simin Marka sunga, Kha Siangtho gensiate kimaisak ngei lo ding hi a cih pen, ken ka gensia kha ngei diam cia ka lungsim buai cih taka buai in, Sia Zem Pau Pu message in hong reply lo lai ei ve. Siapa na dong kik leu cin, 2011 maw, 12 hiam khat, Pa Pau message in a, buai lua ing, Kha Siangtho ka gensia kha hiam ci ka message leng reply lo. Lawmpan dawn hun nai lo ci ding ei. Tua laitak buai cih taka buai ka hi ve, 2012 hiam khat hi inteh. Kha Siangtho ka gensia kha ngei tam, kei hotkhiatna tang thei nawn lo ding ka hi tam. A nung ama ka theih ciat ma dawimangpan tua kammal zanga, dawimangpan Lai Siangtho thei luai maw? A yang a nung ama tawh thei lo ei ve man. Topa Jesu kiang a gen kikte zong a kammal man lo hi lai ve. Tuate bel damin a sut kik ni na. 100% truth om lo dawimangpa, half lie, a lang zuau vive. Pawlkhat in a lang thuman cin, a lang zuau ahih nak le zuau hi ziau lele. A lang zuau i cih pen zuau hi ziau. Tua pen a nung ama ka theih ciat ciang, aw, leitunga Pasian kim lai mihing hong suak Topa Jesu leitunga a om lai beka thupiang thei na hi. Leitunga taksa tawh a om lai-a a nasepna, dawi nasepna hi ci a gensiate tung bekah a gen ahi ve tua. Tuhun khong a hih theih hi nawn lo. I Topa i mittang a i muh theih a, i mai-ah na lamdang bawl nawn lo i ciang a, taksa tawh om nawn lo i ciang maw. Tua nengneng khong i theih kei leh, i theology zong a man kei leh dawimangpa in hong vik nuam e, i hotkhiatna hang i lungdamna khong beisak gawp thei e. Ahi hang kei Pasian hong tankhia khin hi. Mawhna hong zawhpih a, dawimangpa hong zawhpih hi. Ka mawhna khempeuh singlamteh tungah a man pia khin hi. Cih pen lukhu in ah, hotkhiatna pen na khuak uh, na lungsim uh na zosak mahmah uh na ci ve pen. Zingsang i thawhsim khawngin, Topa, leitung a bel bangmah hi nai kei kha mah ning. Ahi zongin nang tatkhiat ta kong sa, maisak ta kong sa, sihpih ta kong sa, vantung gam piak ta kong sa, cih khong tawh zingsang pan leng a nak nop ding dan maw. Hotkhiatna. Hotkhiatna ngah cil un mi maisak a baih hia? Maw, na pianthak cil un mi maisak a baih hia? a baih kei tak leh. Hotkhiatna in i lungsim hong zo den leh mi maisak zong baih den ahi ve. I pianthak ni mah bang den mai e maw? Tua teng pen i kidal nading hi ei, mi i sat nading nai lo ei maw? Den cia pusuak phet Facebook khong tawh hih teng tawh mi nong sat ngeingei uh leh lem lo ding ahi. Nang Lai Siangtho post mana a piangthak om lian nai ding a um lo kai ve, Facebook a nang post lian mana. Tua ahih man hih teng lian tawh kuamah nong kikap loh phot ding hong kingen nuam hang ei. Mi pawlkhat khat a Facebook uh post mu leng, tuate kibuai uh ahi ve maw, cih thei hi. Ei tua ci lo ding hi maw, ei tua mei maw? Leitungte buai bang a buai lo ding hi hang e. Lai Siangtho mi kap nading hi lo. Ei kipuah nading ahi ve. Tun na galvan ding uh, dena teng i kidefense na, i kihutna. Thutak tawh kihu, thuman nuntakna tawh kihu, lungdamna thu tawh kihu, upna tawh kihu, hotkhiatna thu tawh kihu, kidefense. Tun offense, dokikna. I lawphiah tua pen kua teng a dokik lam ut zaw? Hei, Muansang a dokik lam ut zaw maw? Kihut hun ni lo i ci pian hia? Na dokik nop uh leh dokikna dingin Pasian hong piak pen, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin zang un ci. Lai Siangtho pen namsau zat bangin zang un. Hebru a lian 4 a neu 12na bang ci a leh, lang nih a hiam namsau. Lang nih a hiam ci a khiat nai thei hia? Na zat ding naknak le nang hong dawt phot ding hi a ci ahi ve. Na dawt nading lam a dawt mai nang hong dawt phot ding. Kei mawhna hong kiphawksak masa, Pasian hong maisak in hong cisak masa, na maipha tang ding kilawm kei lua hong cisak masa, tua zawh ciang midang hong hilhkiksak thei pan ahi ve. Lai Siangtho in kei hong dawt lo a midang hong piakhiasak lo ding. Nang hong dawt lo a midang sat nading bek a na zat le bel min, tua khawng ci peuhpeuh amah zong i hong ci lel ding e. Nang hong dawt phot kul ahi ve. Lang nih a hiam ahih ciang nang lam hong suk dikdek phot kul Pasian kammal in. Nang hong su lopi a na gen le vei lopi a gen suak ding na hi ve. Maw, lang nih a hiam Pasian kammal. Edith Schaeffer kici numei thupi ka sak mahmah te ngang kilakhiasak le Edith Schaeffer pen pang kha ding in ah, Switzerland ah a pasal tawh missionary a pai uh hi, Presbyterian te, America te. A tapa pen polio hanga a khe tan kul ding a hong om a, siavuan pan a kimu thak cil zatui kap ni tuai le hoih ding hi ci. Aman Pasian kiang thu ngen masa ning ci-in ah, thu a nget leh paunak sunga kumpite lungtang a hei thei Pasian hi cih pen a lungsim ah kilo lua. Tua ciang aman zong, Pasian aw, nang kumpite lungtang nangawn hei thei na hih man, ka tapa dingah tua zatui a hoih kei leh siavuanpa lungsim khel in ci. Siavuanpa zong a kap dek pen a lungnuam loin kap dah mai ni ci a khawl kik. A zinglam ciang hong theihkhiat uh pen tua zatui pen za za hoih nai loin kizang thei nai lo, kap kha hileh a khe dam thei ngei nawn lo ding ci. Pasian kammal tawh nungta i cih tuate hi ve uh. A tua khit ciang amau pen Roman Catholic tamna munah missionary a pai uh ahih cianga Catholic te in ah hih gamah Protestant te, Presbyterian te om thei lo ding ci a Switzerland pana hawlkhia ding a lai pia uh e. Kumpi pana hong pai. Lungkham lua a paikhiat kul ta. A nupa uh a missionary pen a lawh ding dan thei lo. Thu a nget le puanpho a om laitak pute khat hong paisukin a lungsimah, kumpite lungsimah hei thei Pasian paunak in ci hi. Tua putek va hopih in ci ging mawk e. Putek ciang khutkhun kheukheu khat le kumpite lungsim hei thei pen kituak lo bang e mate. Aman zong tua putekpa ken hong bang dia ci-in ah niang dawn un a haksatna teng a gen leh tua putekpan, aw, ka tapa na hopih ning ei ci-in ah. A tapa pen Switzerland ah Foreign Affairs a gamdang tawh kizopna lian penpen hi-in. A tapa America a zin kal a a nuai a pan suai a na kaina na hi-in ah. Kei theihpih lo suai kikai hi ei, om suak vo, na inn ding uh zong leisak ning kici. Pasian kammal tawh nungta. Francis Schaeffer te pen amau Switzerland a om un, Alabri kici in ah inn sap un. A tawpna inn nei un ah, amau Pasian nasep pen dotna le dawnna Pasian nasep hi in ah, mun tuamtuam pan khangno tuamtuam zin in dotna dawng ngekngek, kal khat a mi 180 val khong zin nei zel uh. Kei ka thungetna pen Pasian in assistant ding hong piak ciang, zin do a vak kawikawi nasep hong huh thei ding sia Pasian in hong piak ciang, kal sim a hia zum a tua pawlpi mite lungkham peuhpeuh dotna dawnna a dong ding a hong pai theih ding a gen ka hun khenkhen uh a me maw. Tuate bang a zong Pasian assistant hong pia nai lo, a hiang hong piak nading thu ngetsak leu ci. Sinkham lungkham khat peuhpeuh hong taipak thei a, thu hong dong nuam i ngei maw. A hangin i dotna khong kidawn kei le tawptawpna uplahna khong suak thei e maw. Kibuai gawp thei. Ministry lianpi. Pasian kammal tawh nungta a, Pasian kammal pen dokikna galvan a zang. Guai, a khel ung ci kei un la, hehpihna tawh. Cihmawh tawp khong tuak leu cin na lungsim uh a ging ding Lai Siangtho lot ngah bangzah hiam bek na nei uh hia? A lian a neu na thei kei zong un ah, pawlkhat in Pasian in amau le amau kihuhte huh cih Pasian kammal a cin tua Lai Siangtho om lo ahi ve. Pasian in amau le amau kihuhte huh cih Lai Siangtho om lo ka takpi. Amau le amau kihuh thei nawn lo a, Pasian a kiang a kikote ve Pasian a huh. Amau le amau kimuang pian laite Pasian huh lo e. Na cihmawh tawp khong a na tai nading Pasian kammal. Eiteng Khristian i hih manin Australia kumpi in thong in ang koih leh Lai Siangtho hong lakkhiatsak hen la, labupi in kilakkhiatsak leh kum 30 bang kuamah tawh kimu loin hong kikoih leh Pasian kammal tawh kiho lai veve ing a ci. I khuak a Pasian kammal a thun bangzah i om tam, numeite phadiak. Numeite kong cihna pen hih lamah tu khat amah na kimuang lo pian ding ahi cianga, den a i Lai Siangtho lot ngah gen pen. Huang Min Dao kici Sente evangelist minthang mahmah hi in ah, a tangthu sim leu cin simtak mahmah. Communist kumpi in man in ah, nang Pasian thu gen nawn lo ding Huang Min Dao. Aw le, ci mawk kha. Khawl ning ci kha. A zan a ciah ciang a thu a nget le Pasian in nang hong langpan pa, kei hong nial pa ci mawk ahi ciang a, tawtawrawt i ci hia, Mizoten tawtawrawt i ci te bang cia le tua a mai, a pau lualua nate bang kici le i pau a, microphone la hi lo deuhte. Loudspeaker maw? Loudspeaker. Loudspeaker. Ka nu cih ding dan bang le loudspeaker. Lian de ve maw? Tua a khua ua thugen ding a mi sam a, a conductor pa un speaker cih kammal pen mangngilh in ah, i speaker pa cih dek le mangngilh ai ciang a, a gen ding dan thei pak lo in, i sound box thugen in sam ta ni a cih khak dan a maw? Sound box thugen in i sam ta ding. Tua dan zong nawngkai, Mangpau zong khat veve. Zat loh lel zong kisin kul ai maw khat veve. Gen ciang sound box thugen in sam ta ni khong ci mawk le. Tua a pau ngaihnate uh mawte. Tuate tawh mang kiko liahliah in ah, Beijing khuapi laizang sungah, Peter hong ci un, Peter hong ci un. Communist ten Christian te thahthahna mun a man. Bang hang hiam cih leh ka Topa ka lehhek hi ci a kikuvava mawk ahi ve Beijing khuapi sungah. Manpah lian uh. Thonginn sungah kuamah tawh kiho lo kimu lo de kum 10 val koih uh e. Ni khat a minute 5 bek khuavak mu. A tangpi tua dan a solitude a koihte hai ahi ve. Amah hai vet lo. Hong pusuak. Pasian thu gen pah ziahziah lai. A teek ciang interview uh e. Thonginn sungah nang bek na om lai-in na lungsim bang hang buai lo hiam a cih leh aman ka Lai Siangtho lot ngahte le ka nun hong la hi, lam tawntungah hong tonpih hi. A dang bang ka ngen nawn diam? Cih la kei le kei ka kisakkhum den in Pasian in tua tawh hong ompih in ka lungsim pongman lai hi ci e maw? To the young ones, if you are being imprisoned because you're a Christian, will you have some Bible verse in your mind that will help you not go insane? Or will you be blank? Maw, i lungsim ah Pasian kammal, Pasian kammal tawh a kidimdim numei na hi uh leh bel, Topa in hong mangngilh het kei inteh. Mi in tuma kum 8 lai-a hong gensiatna hong mangngilh thei loin Lai Siangtho in hong mangngilh ngeingei uh leh bel, kiawikhia zo mahmah ding ahi ve. Tua lai-a hong cih peuhmah ci maw. Tua pen bang lai ci, tuma kum 12 lai ci maw. Roma lian 8 na lot ngah hia leh lot ngah lo. Hong gensiat uh nak theih lo lel ing ci maw. Pasian kammal zong lot ngah zo lo, mi hong gensiatna teng a tang tawh a kammal lianlian khong lot ngah hi lai. Pawlkhat bangin a hua laitakah a mel om dan nangawn lot ngah. A khut nak lik lua ci. Korea nupite mi gensia va tuak kha e gen. Mau nitak cianga voksa ne kawma a soju dawn liahliah le luai cianga zoju, soju, i zoju tawh kinai mahmah maw. Amau tu lihliah le lun dawn liahliah, ko zong a sa vawh nen khawk dawn se kai ve uh. Nupi hon mi gensia hi lo tak uh leh samtom hai gu ci ze, a khut uh bai ci ze na maw. Tar ka se aw ci man. Khak suah lamah bang ci zen pial a. Lawmten a thangah alvau i ta ei ci uh e maw. Mi hong gensiatna khong lot ngah mahmah in Pasian kammal i lot ngah theih kei leh bel, i Pasian kua hi ta ding? Mi maw i Pasian? Mi pahtak maw i Pasian? Mi simmawh maw i Pasian? Ahih kei leh i Pasian kua maw? Guai, ken zawh sawm nai lo kai maw? Na kithawithawi nai kei un aw. Nungkal a ding tawh ka gen hi. A gangmang lungdam. Nungkal hoihtak hun nung na zatsak. A nu Cing Khekte vai zong ki-om thei lo. Ahi zongin ah ka lungdam mahmahna khat pen makai khat i hih leh ei lo tawh vai kihawm thei ta cih pen i om thei lo, i khasiat hang Pasian tung kilungdam e. Maw, makai khat hi in ah i nuai-ate vai nusiat ngam ngei lo i hih leh bel makai hehpih huai kihi ta. Mi i pattah, i thangkhek thei ding kipattah lo hi ta. Ka pattahsa tua sermon genpa bang siam na sa uh hia? Tua takin na ut het kei ei. Ka ciamnuih ei maw, ka pattahsa bel hi kei ei, amah kikan hi ei. Ahi zong i gen nop pen ei om lo a Pasian ompihna i pawlpite na ngah thei veve cih khong Topa tung lungdam i koh loh buang a dang om tuan lo e maw. Nu Cing Khekte khong mah in zong Topa nung ompih ung cih khong kinak lungdam luai. Ban a pai ni, 18na, i offense, Pasian kammal a nihna, Kha Siangtho tawh kopin thu, tua lai-ah maw, 18na pen ah maw, Mangpau tawh zong, Young's Translation pen na et kei uh leh a kilet lo, Greek pau khat om in, dia kici ding, dia ong ci vawh leh. Dia kici pen a kizom in ci ding maw, tua kong gen khempeuh pen na ngah theih nading hi na hi un, a ci ahi ve, dia pen. Tua kong gen khempeuh pen na zat theih nadingun thu na ngen un, a ci ahi ve hi lai-ah. I telsiam hia? Tua galvan khempeuh pen na zat theih nadingun thu na ngen un ci. Kha Siangtho tawh kikopin thu na ngen un ci. Kha Siangtho tawh kikop lo a thunget pen maw, tho, Topa zingsang nung muhsa pan lungdam. Ankuang um te, Topa nung piak man lungdam. Lum dek. Topa ankuang nung, Topa zan ihmut hun hi ta lungdam. Kha Siangtho tawh kikop lo i cihte tuate ve. Ihmu ding kim lai bang ankuang ap kha zezen te pon. Kha Siangtho tawh kikop un thu ngen a cih pen sungtawng pan Pasian in hong phuk litlit thute ngen un a ci e maw. Pasian in sungtawng pan hong phut loh ciang thunget zong sawt kingen zo lo pia. Ang sungtawng pan hong kiphut lutlit. Ahi zong Kha Siangtho tawh na kikholh leh na nget ding om den ding a ci ei ve. Nan thungetna le Pasian kammal bek tawh na do kik unla, tua lo khempeuh na kidal un ci maw. Pai samsam ni na, tua dotna nga. Hih gal ka do nuam takpi mah hiam? Ka ci takpi mah hiam? Do I really want to fight? Am I sincere about this warfare? Pasian pahtak numei ka hih theih nadingin hih ka gal do ding pen den a galvan teng zangin ka do takpi mah nuam hiam cih pen na kidot ding uh hong deih ka hi ve numei khempeuh. Topa min tawh. Hih gal a do zo ding nuntakna ka nungta mah hiam? Am I living the kind of life that enables me to engage in this conflict? Hih kha gal a do ngam dingin ah ka nungta mah hiam maw? Gal do dingin kithawikhol takpi hiam? Am I prepared to fight? Hih gam ah pen nunga hih inntek pawlpite tawh thu ngen in ah, papi khat hong dingto in, ka tapa kum 21 hi ta, inn nusia nai lo, ka lawm ka gual lakah maizum lua ing, ka ta vuan zo keng, thu ngetsak un ci mawk e. Ei kum 21 a nusia cih mah la, zi le ta nei la hong nusia vial le, na neu lai kong kepsa na beng na kici nuam na. Amau kum 21 a ka tapa inn nusia nai lo, maizum lua ing, thu ngetsak un ci mawk e. A nu Lian Sen Lian Kim in tuang ci mawk le bang lawh ding. I ta neih sunsun khawngin, kei zi nei ta, bye bye hong ci mawk le. Tua ka lungsim a hong omsak mahmah pen, ei bel i tate i dam sung omkhawm leng a ut nam hi hang. Zana khangnote makaihna tawh, mission director pa makaihna tawh, pitek putekte thu va ngetsak. Numei nih kei tawh kihote bang tho zo lo i ci a khan a lialian in hong paipih. Khat pen Africa missionary lui ahi ve. Khat pen Cambodia pana Christian ahih mana communist ten a hawlkhiat. Kum 90 hi ta in ling leuleu a, Kha Siangtho ompihna na ngai naw ci thu ngetsak lai e. Ken zong a khut len thu ngetsak. Khat pen in ah dementia a lungsim buai thei ta i zong a Lai Siangtho deihna mun thei lai in ah Late 37 simsak in ci a simsak e zak a. Refugee camp pan ah amah a camp mangkangnu min zong thei lai ahi ve. Ahi hang a lungsim buai ta, dementia nei. A camp nu le Lai Siangtho tel lai, midang tel nawn lo. Gal do dingin ka kithawikhol takpi hiam? Am I prepared to fight? Pasian kammal ka, ken tuate khong ka muh ciang maw, zan ni Michael tawh hian le kiciamnuih. I maban hi thei maw, kei guai ei pawl. Hi gam a kiom tai ciang i tate ni tek ciang hong koih khia dildel maw le phun theih lai lo ding. A hangin ka la putek khat na om ai ciang a, kum 40 a phak khit nung a tung bel hi pelmawh ding. Khristian hi lai, Tedim labute ka sakpih uh le kap e. Khomun va pia, sacrament va pia zan ni. Ka late zong ei dan mai ve, tu le ta tawh omkhawm nuamte ve vaw. A taten koih khia hilhel ta e, mangkang hi lo. Ei zong i maban hi thei e. Pawlkhat bang hong it loh man uh hi lo, i phun hat luat man hong koih khia uh ci bang dah huai kha ding maw. Hi phun dum khat kepkep sang a sum kumpite pia zaw leng ci mawk leu nawngkai mahmah ding maw. Hong it lo hi kei, hong thuak zo lo hi zaw hong cih khawng man. Ka lungsim hong lo mahmah pen, Mangkangten kum 18 a tate in amau khia ding thei a inn a nutsiat kei leh zumhuai sau ahih leh Pasian in kum 18 tan hong kepsak i tate, kei ka si zong vantung tung un teh i cih theih kei leh bel a sum i tavuan zo lo hi ve nu le pate. Maw? Kum 18 hong phak tan uh, ei ang sungah a om tan uh, i piangthaksak man kei leh, kei ka si zong Pasian thu kizon thei ta un teh i cih man kei leh i tavuan a zo lo hi ta ve. Kha thu ah ei a dingin ah, maw, i maizum ding hi ta hi. Am I able to defend myself against Satan attack? Dawimangpa le a vanzatte in hong dona panin ka kihu zo takpi mah hiam? Ahih kei leh hong zo pahpah hiam? Have I learned the art of offensive warfare? Leh do kik dingin Pasian deihna bangin do kik siamna tawh a mansa in ka om hiam maw? Kidot tak ahi maw, nute, numeite, khangnote? Kidot tak. Dawimangpa i do kik zo takpi tam? Tua i gen khempeuh maw, kammal khatin gen leng, Jesu tawh kisai a gengen hi ve. Johan a lian 14 neu 6, Topa pen thutak hi ci. Korin nihna lian 5 neu 1, Topa pen i thumanna hi. Efesa lian 2 a neu 14 Topa i daihna hi. Galatia lian 2 a neu 20 Topa i upna i ngakna hi. Luka lian 20 a neu 3 Topa i hotkhiatna hi. Johan a lian 1 a neu 1, a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh kimaingat a, tua thu Pasian hi. Thu Pasian kammal Topa Jesu hi. Tua kha galvan khempeuh Topa Jesu cihna hi ve. Tua mana simkhawm ni le hih Topa min tawh ngen nuam ing. Roma lian 13 neu 14. Kidal nadingin Topa Jesu Khrih hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin na gamtatna ding hun omsak nawn kei un. Mangpau ah, rather clothe yourself with the Lord Jesus Christ. Jesu puan bangin silh un ci hi. Tua hileh na leitung deihnate uh nong zo nawn lo ding hi ci. Den a galvan khempeuh a toma gen leng Jesu na silh in a ci lel ve. Jesu na nei in, na sungah tengsak inla, na pua tengsak in a ci ve. Armor of God khempeuh a mana suai hi leng i Topa Jesu hong hi lian ding ahi ve. Khum na sau hia? Pasian kammal i cih tua hi mawk ve aw. I zawh nadingin hih a thei ngei teng khut lik. Anybody know this? What's that? Huh? What's their name? Mufasa and who? Simba. Nute, na tate uh hih ka na etpih ngei uh hia? Wa a neu kilkel pen hainate lakah, tua ganhing hainate lakah hong pai lai-a, a ganhing hainate om in a man, "Ha?" va ci ei ve maw le. A hainate lau dek lo e. Nuihsan uh, neu luate nang bek a ci uh ei ve maw le. Tua ciang man, "Ha?" ci kik in a, lau dek lo uh. A thum veina dia theih tawp hong suah in, "Ha?" hong cih leh, zing khawng hong ling, "Woo!" ci hong ging, bang hang a leh? Simba, bang hang a leh? A nungah a pa Mufasa hong kiko ahi ve. Tua ciang a gal teng tai. Nang bekin hat kei kha mah ni teh. Na kiko dih, na nungah na Pasian, na Topa hong kiko ding a gualzo ding hi ve. Maw. Numei na hih man kuamah kisimmawhsak ken. Na Pasian na nungah hong kiko ding a gualzo veve ding hi teh. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hun uknu khut ah hun teng ap kik hang ei.